Marede mahita. Kita guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Halomohon Jehova, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham. Pasaat madalanmu tu Jehova jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom ham maroham maradopon Jehova, jala ibana paimaima. Sai marhaposan tu Jehova maho, jala ulahon na denggan. Ai holong dorohani Jehova mida uhum, jala dang tagamon tadikonon na akana niasianna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame doot holong ni roha, selehon jala pahot madihami roha si songoni, ramoti mahami akan aposom maradopon pangasungi ni si bolis, asamaluan na sian pangucunan, dohot sian biar ni roha, hodo toktong haposan doot partano batuan nami, saito gumahami di dalan sidalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Undul mahamu. Maredne mahita.
Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna, ai hona uhumna do sogot akan marsineang di goarna. Dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite guar ni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangi yang dohot dipuji-pujian do si dohonon guar ni debata. Atong rak magi dogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon nombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naumbar tu patik mi. Amen. Marende mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan, para siro hamida hami na nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton do hami tubu, jaladang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, saluhut do hami manibil sian akkadalanmu. Masai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan di basam dohot asi ni roham, sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami, sai ingot mahami hobar tu asi ni roham, dohot denggan di basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon habit asumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Markorma penguan ina Kamis.
tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di ari mingguon, tar surat di Markus sia ayat 38 sahat rodi ayat 50, margati soring mahita majahasa sian hamima na barjolo. Jadi dipakulingi si Johannes maibana, guru, widahami dosa halak na pabalihon akasibolis marhite-hite goarmu. Dang olo ibana mangiutok kita, jadi hurara kami do ibana, ala sohita diihuton. Alai didok Yesus ma, dang oraunmu ibana nian, ay dang tagamon isahani halak ahu, dung jolo diulahon hagogoon marhite goarhu. Ay padongani do dihita, naso mangalo hita. Ay nasitong do hatakon Tuhamu, na pinumpon ay sa tahu Tuhamu di bagasan goarhu. Ala Kristus na punahamu, dang namago upangi. Alay na manggasipi sa dasian na metmeton, akano porsea diau, dengganan ma ginatukon losung batu turukung na, lao mangalonokon ibana tu laut. Jala molo digasipi tanganmu ho, gotap. Alai dengganan telpang ho, bongo Tuhan ngoluan. Unang mardua tangan ho, marombur tu naroko, tu api naso namitop. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Asam mo digasipi patniho, gotap, ay dengganan telpang ho bongo Tuhan ngoluan. Unang mardua pat ho didagmurhon tu naroko. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Jala molo digasipi matamiho, pulsikon, ay dengganan marmata sambil daho boho tu harajau ni debata. Unang mardua mata ho dibolokon tu naroko. Dina soramate gulokna, dina somitop apina. Ay ikon siraan do ganup di bagasan api. Namarguna do sirai, alai molotung habar sirai, aha mabahenon pasimposa, say marsira mahamu huhut mardame sama hamu, ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Amen. Markorma punguan inahanna, diudutima punguan kor ina Betania.
Kita sirkas dari Warni minggu ta sayarion ima minggu sapulalu dung Trinitatis. Topik di minggu ta pangurupion dihita di bagasan warni Jahoba. Tik-tik nawar ragam. Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasaton, selamat hari Minggu tusude ruas ni Huria, naman dohoti parmingguan sadarion, jalaka tamuni Huria sadarion, dobe napar julu salimar minggu di garejaon, hupasat hami hata parhorason sian Huriata, jala selamat beribadah, di pasu-pasu debatama hita marhite-hite parmingguata. Napaduaon, kami para ladu Gereja KBP Immanuel Resort Immanuel, Pasaton, selamat ulang tahun, hatu tubuh, dot parsaripion turuas nama ulang tahun, di tanggal 20 rodi saat di tanggal 20 September 2024. Saya di Leon de Batama, Gajang ni umur, Hahipason, dot akalas ni roha, Hatta di debata tu nama ulang tahun Sian Yesaya 54 ayat 10. Aimusat pe akadolo jalahumutal akarobian alai anggo asing asiku nasotupa masat sian ho jala padan ni hadameoku nasotupa humordit nina jauba si asi iho. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dot hot ripe boima taida di Infokus di Huriata. Napataluon punguan pilihan minggu sareron papungu pilihan tujolo do hita 2A do 2B tu hapurluan ni Huria do sentralisasi.
Hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 aneng roh papungu pelia tujolo 2A dot 2B do hita tu haporluan diakoni sosial huria dot sentralisasi. Paton panitia pesta tahun Okimone inklusif dan pesta Gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Salah Hobartu program kerja panitia pesta Nihuriata ima pencarian dana melalui basar dot lelang kor napatupa basar makanan naparpudi sadarion ima dewan koinonia jalan namarkor untuk lelang kor naparpudi sipul parmingguan arian sadarion ima kor ina betania asarian pencarian dana nadipatupa panitia pesta Nihuriata. Di hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 dipatupa Huriata do pesta tahun Oikumene inklusif dan pesta Gotilon HKBP Immanuel tahun 2024 jala dipatupa do sahali parmingguon masuk pukul sia wib. Hupangido hami mas sude ruas dot paralado asa sude hita marlas niroa di acara ibadah minggu dot pesta tahun Okumene inklusif dot pesta Gotilon Nihuriata. Nama tulun dalata mandok mauliate tude bata ala pasu-pasunan naliona tuhita tapasat ma peliata marhite hite amplop Gotilon na dipapungu tuganup sintuabek. Batas pengumpulan ima 1 tanggal 4 Oktober 2024. Di pesta Gotilon tanggal 26 Oktober 2024 ganup aka ina mambuan tado marisi boras jala ganup wek mabuan lelang masing-masing 5 paket laos tapatupa do rap marsi panganon lelang makanan lelang ulos do tortor sidung acara parmingguon na palimahon standar operasi prosedur manang SOP HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Hupa boton hami matu sude ruas ni HKBP Immanuel Medan nungas sidung konsep SOP ni Huriata naung disusun ni tim SOP jalan nunga diatai di rapot parado 3 hali asa harus sikap SOP ni Huriata si totopota di rapot Huria bulan November 2024 tahun. Hubangido hami namasukan sian ganu ruas ni Huria domutusi tongoson ni Huria ma soft copy konsep SOP marhite situawek tuwe a group jala pasaton Huria ma hardis ni kopi masing-masing satu bekas tuganup wek di pertanyaan wek hari Rabu Kamis tanggal 2 dan 3 Oktober 2024. Panompon Dewan Koinonia punguan inahana nungape tapilid Nagabe Ketua Inahana periode tahun 2024 sampai 2026 ima inang nyonya siahan borusitorus wek Jericho manggantion inang nyonya sitorus boru mau nurung nahinan tatangnya koma asa margogo sude pengurus Inahana mangulaon punguani. Nomor itu acara pertanyaan week bui mata bereng di stensilan warta jemaat. Napaluan inganan nama jui pertanyaan bui mata jahabi di stensilan nama inang.
Napasiaon torop ni ruas naro mando ti pertangyangan tanggal 22 September bui mata bereng di stensilan nomor 10 jadwal pelayan di hari Senin satu hari Minggu tabereng matu stensilan warta jemaata sonang di nomor 11 jadwal parkurtum Minggu tanggal 6 Oktober 2024 masohot ma ala di Patu Pahuriata pesta tahun oikomene inklusif dot pesta gotilon. Jadi itu hari Minggu dengan memar korinang hari Minggu tanggal 6. Nomor 12 ruas na opname di rumah sakit do na pemulihan di tonga-tonga bagas. Nomor 1 Miko Manurung Wik Jordan opname di rumah sakit Hermina. Napaduaon Elvano Batubara Wik Britania opname di rumah sakit Royal Prima. Napatulun Soaloon Nababan Wik Jericho pemulihan di Tonga Bagas. Napaopaton Selin Buru Sidung Ringo Wik Kana opname di rumah sakit Bunda Tamrin dot sada warta tambahan nomor Said nomor 5 Catherine Borusiagian W Jordan opname di rumah sakit Adam Malik. Amanginang tatangnya koma asabui atau malum tu ruas nomor Said na di rumah sakit do na pemulihan di Tonga Bagasta nang songo di Hita. Nomor 2 Romawi warta keuangan sentralisasi dot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dot keuangan pembangunan. Laporan keuangan di Garejata tu sentralisasi dot non sentralisasi bui mataida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Kami mandok mauliate tu sudah ruas napasaton pilihan bulanan tahun perpuluhan Hamuliation, diakoni sosial, pembangunan Nihuria, di Batama nama masu-masu sudah ruas Nihuriata, file warta jemaat lengkap bui mataida marhite scan QR kode na adong di halaman terakhir warta jemaat ta. Sorima warta di hita, sudena di minggu serion, Tuhan Yesus memberkati. Muliate. Tapa punguan peleta sada adot sada be hud marende mahita.
maratang yang bahita. Rodo kami Tuhan, di minggu nami sadarion, marulupuluk marlas ni roha kami, alahipas jala diiring-iring hodo kami. Dilehokodo di kami hasonangan ganupari, jala margogo kami mangula nasa ulaon nami. Madok mauleate kami Tuhan, diramoti hodo kami sian nasa parmaran, dohot sian nasa hasusahan. Naing jalon nami mahatami, pakulingi mahami Tuhan, asamian hatami, di hati-hati pikiran nami. Bohal nami, madalani akka ari-ari nani lehmi. Tuhan, sesa sudi dosa nami, tung patau kami diadopami. Majalo hanguluan na siyakko, hanguluan na manoktong rodi sa liling-nililing na. Dipuji rohanami maho Tuhan, marhite ngulu nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sialoma amanginang. Hatani tu hatta dihita di minggutta sadarion, Psalmen 124 ayat sada sahatu ualu. Hujahama dihita takasma tapai hutihut di bagasan rohatta songonomma didok. Hamaleteon marningot haluaon binahin ni dewata. Edde hananakok sian sidapit. Aut unang Jahuba madongani hita sai ima didok Israel. Aut unang Jahuba madongani hita ujuhehe jolma mangalo hita. Sai ngolu-ngolu hita bodutonna ujui di panobbo nirimas nasida dopak hita. Sai na aupon niaik do hita ujui. Sai na boluson ni batang aeki do todita. Sai na boluson ni aka aek na marhasahido tongon todita ujui. Pinuji ma Jahuba nasoma ngalehon hita nungatung malua toditai songon pidong na malua sian sabil ni parsabil nunga matos sabili jala malua hita yanggo pangurupio di hita di bagasan guarni Jahuba sitopa langit dohot tanoon ido sahana. Jalan agabe topik minggu di hita imasian ayat walu. Pangurupion di bagasan goarni Jahuba. Sito palangit dohot tano. Antara satu dengan yang lain kita perlu saling tolong menolong. Idok di Galatia onom ayat 2. Bertolong-tolonganlah kamu di dalam kelemahan kamu, di dalam kekurangan. Alana sudedo hita ada kelemahan. Kadang kita memiliki ada kebodohan, ada kekurangan. Kekurangan kita unggudangan mangulu hita di bagasan haporsiaun dagali mardosa marpangalaho na humurang marpabainan na humurang perhatian yang kurang. Gudang tahe kelemahan-kelemahata. Jala dang boy hita ruar atau keluar dari persoalan ini. Nah tapi di perjalanan di ngulut tahun penderitaan adalah yang kita alami mungkin masalah keluarga, masalah pribadi, masalah ekonomi, masalah kerja, dohot akana asingi. Alai di dia pehita hudul marpungu manang mangula manang hudul-hudul pehita tongdo saya dong si pikiran tetap ada persoalan. Itulah rumitnya pikiran manusia. Atau kita katakanlah manusia itu payah, tidak pernah puas-puas, selalu memiliki kelemahan dan kekurangan.
Alaya kana persiai dohonon nama songon turpuhon, songon temaon. Di persoalan yang tidak bisa diatasi di dogma, Jehovah pangurupi. Pertolongan kita adalah nama Tuhan. Atas nama itu punya kekuatan. Mola dong mau cari kerja ke perusahaan. Kalau contoh kita buat, ada tempat anakku kampus yang unggul. Dan sudah dipersiapkan kampus itu pendidikan dan ada relasinya kepada perusahaan. Maka di situ tamat anaknya, langsung sudah bisa ditempatkan anak yang berprestasi ke perusahaan tersebut. Artinya orang dalam penolong, atau kalau ada hubungan yang dekat, pendidikan dan tempat sekolah, maka akan tertolong dan mudah mendapat pekerjaan. Atau mungkin kita naik jabatan, atau di pemerintahan kalau ada orang dalam, kita berusaha mencari siapa penolong kita. Ketika kita ditolong, rasanya berbahagia, sukacita, seakan sudah selesai persoalan. Padahal setelah kita masuk ada lagi persoalan, perjuangan yang berat. Dan harus kita yang memikul sendiri. Sebagai orang Kristen pun juga dikatakan ada salib yang dipikul. Jadi baik dia orang beriman, baik tentang memikirkan hidup ini, baik dalam hidup bermasyarakat, tidak ada selesainya persoalan dan selalu menunjukkan kelemahan-kelemahan kita yang tidak pernah bisa menyelesaikan persoalan kita. Untung ada kata-kata pengharapan dan Tuhan menunjukkannya kepada kita. Dikatakan dalam nats ini di dok out unang. Sekiranya tidak ada Tuhan, kata pemazmur ini. Rasongoni mahita au sugari danga adong orang dalam. Mungkin aku tidak bisa memiliki jabatan ini. Itorido dipikirata. Alayak kana perseai ikon dohonon nama cara Tuhan. Jalan Tuhan. Ula-ulan di Tuhan itu. Adonggo nama ngurupiau. Adong do kesaksian nina poso. Naing membuat persikolan na nisita-sita ni rohana. Tidak ada uang, pernah gagal, dan mungkin tidak ada biaya pendidikan dia ke depan. Tetapi percaya karena beriman kepada Tuhan, saat membutuhkan uang tersebut, ada yang mengulurkan tangan. Itulah rahasia kuasa Tuhan itu. Alai narumikot molohu hudalani parsikolani jala molohu ula na dingolukon caraku untuk melayani Tuhan ninda. Itu aja dasarnya. Jadi pertolongan Tuhan itu dekat saat tersesat, saat kekurangan, dan Tuhan itu tahu di mana penting kita atau butuh pertolongan. Tuhan itu segera menolong kita. Akana hot haporsiaon dadui. Jala akana marsigatung tu Tuhani. Jala na mangalehor rohana tu Tuhani. Jala na saimaporus tu Tuhani. Hilalaun nama bahwa Tuhan itu mengenal dan pertolongan Tuhan itu tidak jauh. Selalu di dalam kelemahan dan kekurangan Tuhan menyempurnakan hidupnya untuk mencapai apa yang menjadi atau menyelesaikan pergumulan dia. Baritani turpuhon puji-pujian tu dewatana mawon. Edde hananakok nian jiarah ni hala Israel. Molo hala Israelon terkenal do sahalisa taupe marpungo do nasida marpesta gotilon, pesta Paskah,
Jala borhat do nasida tu Jerusalem. Kadang menempuh 1 minggu perjalanan. Mula hita hola rope udan menempuh tu gereja tahun. Apalagi adong mesti halangan marpesta hari Minggu. Anon itu dong iba biaya. Tertabai do alasata. Ujungnya tabai ma aka alasan-alasan lain. Alai molo natutu hita porsia tu Tuhani natar patu pa au bainok kuma songon kesaksian di naposei. Nahu ula, rong na diau, nahurang diau prinsipku melayani Tuhan, memberi untuk Tuhan. Ngolukon, manang na gereja, manang na pendidikan, manang dia pemasa depaku, laho mangula di Tuhani. Aisyat Tuhani deh, nanilehon di Tuhani deh. Jala molo pehurangan au, pasti dekat Tuhan menolong aku. Oma aka pengakuan manang pos ni rohani aka natutu porsia. Jalaikon situtu doha porsia uta. Sai hupasa doi marhite jamita sulikiti rohami. Situtu doha porsia omu. Situtu doho marsigatung tutuhani. Jalan waing dirok situtu do di bagasan pos ni rohata diurupi Tuhani do jala tahilala do pangurupion di Tuhani dihita ahana buni dipikirata alana danga dong siak kita naswadong si taunonda danga dok siak kita naswadong nadok si hilalaonda bahkan naporsiai bahkan adong jamita tu sekolah minggu sada pemimpin agama naing mate geleng na dang gabe dang adong si taunonna alai tanggung jawab doi bana tu geleng nai jala tanggung jawab na mabuan anak nai majalo hangulua sia Yesus adong do tantangan lahoma dapot to Yesus adong ma mese na menghambati ibana perjolo ma pamalu mau inna sada parupuan na pendarahan alai dang gabe tata rohana bahso tuk sanga mate geleki. Ape di perdalanan menuju rumahku adong dope hambatan. Nah porsiai hambatannya ada, kesulitannya ada dan tanggung jawabnya ada terhadap anak. Alaya hamadidok Yesus pos maroham mangulu doi anak mi. Buki kiaru tabegi hata nama dok talitakum bangkitlah. Ido na nawar perdomuan anak mi, geleng mi tanggung jawabi untuk bangkit. Mungkin mate haporsiaonna, mungkin takubur pengetahuannya tentang Tuhan. Mungkin takubur dia tidak bisa berdoa, terkenal sekolah minggu, naposo remaja, bahkan bapak ibu. HKBP ya mate nang doa-doanya mati. Ya tidak tahu mengucapkan dua-duanya. Biasanya orang yang sungguh berdoa itu kalau ada keluhannya hanya satu kata. Tidak dison satu nama punya kekuatan dengan menyebut nama itu Tuhan. Seperti itu. Namar pardomu adoi nang tu akka tangyang ta. Tapi ring mah pribadi manang parugamaon manang haporseaon ni hala Israel di parpesal menon. Jalan yang ditempuh, hambatan yang ada, atau pemikiran-pemikiran yang menghambat mereka soal persoalan hidup ini, mereka berpikir apapun hambatannya, tetap nasida, hola Jehovah do pangurupi, Jehovah pangurupi. Sonang maroham amanginang mangedehon edetanakin, pengantar jamitai, Jehovah pangurupi. Songon edeni pop ni akaina, Tuhan selalu menolongku, menjagaku setiap hari supaya jangan jatuh. Pemikiran kita juga supaya jangan tersesat seperti yang di nadi episteli molo targasi poiba matami pulsikon ninda, artinya melihat tapi dia tersesat, mendengar tapi dia tidak mengerti. Molo merdosa hoi batangami ponggolhon indah disi. Molo merdosa hoi ibai pakmi ponggolhon. Artinya
Dang nagabe ponggol honota, molo tangan kita ini suka mencuri, jala suka memukul dan menindas. Kalau memang sadar, unak saya berdosa tangga koko ponggol homa, inna hita kan, dangin aidokna, stop, pakai tanganmu untuk menindas dan juga untuk mencuri dan juga mungkin menandatangani yang membuat korup, contoh kan, ya stop, berhentikan tanganmu. Artinya, ya itulah permasalahan kita kan, karena kita tergoda. Ya mungkin rakus atau keinginan kita berlebihan karena perasaan kita terlalu berkekurangan sehingga tangan kita ini tidak berguna, tidak mengerjakan pekerjaan, merasa capek dan juga hatop loja, menulis dan yang lain-lainnya itu. Jala pataupe loja mangobak merdalan ujungnya lilu hapor siauta. Pergi dan kaki kita ini mungkin terlalu liar, pergi ke tempat-tempat yang tidak pas, yang menyesatkan dan lain-lainnya. Didok disi, ya berhenti, stop. Artinya ketegasan 180 derajat. Molo ngapor sea tu Tuhani, ido na pangurupion pertolonganku hanya dalam nama Tuhan. Artinya memang, ya memang nggak ada lagi yang lain, tempat yang lain. Memang songon nani dok ni Galatia onom ayat 2 ikon marsiuru padohita. Adong doi nang dicontoh nahu pasahat nakin. Persikolan tu parusahaan. Orang dalam dengan orang yang mencari kerja. Antara hita, au piolo doang manukun-nukut tuhamu di dia amang karejo. Molo adong naposo napugos boido sianu karejo bainom mamang. Contoh, i bagian di pelayanan doi tongi. Ido hapor hatan ni hatai nama nariho nanggiku name meton. Nama nariho naudui. Itu pelayanan. Itu berdiakonia. Dakolan nama ngida namar sahi namate. Alai menghidupkan, membangkitkan orang-orang yang perlu ditolong. Sebenarnya itu tugas kita berdiakonia. Dakolan biol pro yang mangpadita manang situa. Alai jiwai holam madabu dongan itorhatok manogu. Aronggo dei bai parek keli kan. Manang kecelakaan dongan. Nuaingok kan ipasobu-sobu sotungawan non. Terlapor ninna. Aronggo molo di Lubuk Linggau. Alani burjuni rohana sian hapor siaonna. Molo dong kecelakaan. Dungi diurupi. Alai gelabilaus ibana tertuduh. Jalalos ibana hona tusuk. Gudang kena korbas songoni. Ima molo di inganan yak kapar jahat kita. Nuaingon gudang dotong. Aka parukilon manak sitahonon. Anak kotai pangalahona gabi begal. Apalagi marhite akka media sosial. Gudang ditonton di san. Na merasuki jiwana pikiranna. Tidak tertolong anak kita itu hidup sewajarnya. Pemikirannya juga tidak hidup sewajarnya. Sesuai aturan-aturan Tuhan. Sesuai yang dikehendaki Tuhan. Sesuai apa yang kita ingini. Yang membawa sukacita bagi kita. Sekarang sangat banyak persoalan yang kita hadapi. Alain waing songon naporsiai. Didokon hatani Tuhan itu hita. Jauh bado pangurupi dia. Jadi dakola di ekonomi, dakola di ulaumi. Nuaing gudakian persoalan di jolom. Ima ianak komi. Parjolo ikosongon si ia irusi. Na persia ibana jala na mengajar hon hatani dewata. Parjolo tanggung jawab tu geleng na asa mangulu di partodion. Dibuan tu gereja. Dibuan tu Yesusi. Hita tu dia do nuaing tabuan. Dan nasala tabuan gelek tai, tu mall, tu tempat bermain, dang salai, tu tempat pariwisata. Alai, bohado asa jiwana, tabuan gabe si partangiang. Tabuan gabe adong diingot ibana firman Tuhan. Firman Tuhan. Dan dia merasakan ada kuasa Tuhan. Holanit tapi, kenapa engkau bisa berpikir? Itu yang dikasih Tuhan. Perbedaan kita dengan ini, aku mengasihi engkau. Dan engkau harus mengasihi aku. Itu sudah firman Tuhan. Itu sudah menghidupkan iman. Komunikasinya dengan Tuhan. Mengenal dengan Tuhan. Seorang anak
nasugut las dorohaku mangida sekolah minggu. Gok gereja sekolah minggu. Biasanya saya dong gona lunggar. Alan ya hanwaingon naraku. Sian awal pe nasida memuji Tuhan manangi hokatani debata seperti beruju. Hanwaingon lao marohaku. Alana yang latihan Natali dorate narohaku. Ayalan di jamitaku donwaing naraku dang mungkin nih naraku kan. Ay rohaku tekan mulai bereng YouTube mulai bege jamitaku menarik jiwa anak-anak kah, menarik jiwa orang tuanya kah, menghantar anak-anaknya narohaku makan ido komitmen tu alai kadang galedoau kadang namar gogo mangulau-lau ni harapanmu na pedo tabu mania jamita jalabui menarik jiwa muna tutuhani baido awa besongon ido tong sama-sama bergumul do hita di siak kainang do tamu amang alai tergantung rohaido imasian episteli didokon. Jadi dang nama dok ponggol ho tangamu ponggol ho pakmu dak secara harfiah. Alai didok hibul maroham. Tergantung roha masing-masing. Unang betapain ala satta, ala ibadah disan lebih enak dan juga ala disan lebih hidup. Ninda jiwamu itu yang tidak hidup. Komunikasimu itu dengan Tuhan yang tidak hidup. Bagaimana menghidupkan? Jangan mematikan, jangan mengubur imanmu, hubungan anakmu dengan Tuhanmu di rumah. Itu. Kalau hidup ibadah kita di rumah, maka akan kita katakan seperti nats ini, pertolonganku, pangurupikku, holat diwatado. Jadi holat dungo hita pagi lau tu karejo, tertado ma urupi au Tuhan. Dongan yau, ramoti yau, tertado dosongoni dan segala macam tadok turohatta. Tuhan mendengar dan Tuhan tahu apa yang kita butuhkan. Ima didoksian terpohon. Amang inang kesaksian di parpesal menon memuji-muji tu Tuhani di perjalanan laho perayaan tu bagas ni dewata di Jerusalem. Mari dede mana sida di Jerusalem di dalan. Ngau pasah atau beberapa minggu yang lalu alana beberapa mingguan siap pesalmen akajamida kan. Jala beritana petonggo perjalanan dasida tu Jerusalem. Yang mungkin 6 hari dan di perjalanan itu ada harimau. Ada juga yang ganas perampok seperti yang kita alami. Tanpa kita sadari banyak juga yang merampok hati kita, pikiran kita, apalagi keluarga. Istri, suami. Ada perempuan-perempuan merampok cinta hati seorang ayah atau seorang istri atau anakmu. Ada yang merampok kasihnya sehingga jauh dari orang tua, jauh juga dari persekutuan Tuhan, dari doa-doa, tidak lagi melihat Allah penolongku, pertolonganku. Disadarkan kita sebagai orang percaya, songon halak perpungu hita narotu Tuhani, ikonarli naksianon, madok, Jehovah pangurupi, pertolonganku hanya dalam nama Tuhan, dalam nama Tuhan. Sonariot tabuhian, nama sianu viral katanya kan, karena dia punya talenta, karena dia bisa membuat yang hebat kan gitu. Nah, boy do nuaing dipikirat tatadok. Namamu Tuhan, karena ada yang hebat, ada yang terlihat, ada yang dia buat sama kita. Dan itu yang dirasakan bangsa itu. Apa itu di dalam nats ini? Waktu opung kami keluar dari Mesir. Kalau molodang ho Tuhan, dan keluar kami. Ikon gabi hatubat do kami di si. Inna nasida, ibahim bayi gabi puji-pujian, jala mauliate itu Tuhani. Hamu pe pasti adong pengalaman. Asugari bapakku dang merjuang dang sekolah au alayanong gotong orang tuanya ya tidak mau tahu pendidikannya apalagi zaman au SD moloboru manang moloboru dang di pas sekolah ni dang peduli au sendiri siam mulai sekolah satu nak kuliah nggak tahu di mana sekolah mau kemana pelayanan nggak tahu itu alai dang nagabi salah honok kunasida alai ima jamani na mempengaruhi pola pikir manusia. Alai sudenai boi tolhas sahatu tikion, sahatu pelayananon, jalabui mangula sahatu tikion, ausugari dang dirupi Tuhani. Ausugari dang diparar Tuhani.
Songonido nang karejutai dang boyau marjabatan asugari dang diurupi Tuhani. Sahak musehita tuna pasiun, jaladung pasiun sonak kita. Dang mengeluh, jaladang marsahit. Ay gudang gotong dung pasiun marsahit kan. Dang ditopo ibana Tuhani, laos modom, laos tarpodom, dang arong semangat na. Alai molo na persea di Tuhani dohonon nama. Sude perdalanan ninggoluki asugari dakoma dongani mangaramoti mangat dopiau HP Tuhan marhosa dopiau HP Tuhan sehat dopiau sampai umur 90 sampai umur 100 karena Tuhan menjaganya. Tetapi percaya do hita Tuhan alani Tuhani do sude ngulut taon itu opa hita ileok kanguluan alani Tuhani nang pemate hita ileok kanguluan alai di dook tongdo ikon kita tolong diri kita untuk bangkit, untuk hidup, untuk berjuang, untuk bekerja. Harus kita mau menjadi perempuan gigih di tengah keluarga, menghadapi ancaman-ancaman di sekitar kita, atau ama na memang tanggung jawab, ya nakon na memang dia bisa berjuang untuk hal kebenaran, untuk kebaikan dirinya, untuk kesukaan bagi orang tuanya, dan untuk juga masyarakat, untuk gerejanya. Tapi yang pertama dan terutama sebagai orang beriman, andalkan Tuhan. Dan pertama datanglah kepada Tuhan itu. Jadi ima nani ingot ni parpesalmenon manang hala Israel na brohat tu Mesir. Jadi sambil mardalan nasida memuji-muji Tuhan ima atehe asugari au unang ho ale Jehovah. Dang balua hamisian Mesir opunami ninna bari dok muse ang au unang ho Jehovah palua ho kamisian aek jala di dok dison betapa mengerikan amarah orang-orang yang mengejar tentara Mesir. Naing dibodut dohami, naing ditebak dohami, jala naing ditarik dohami muse mulak tu Mesir. Alai di balua ho dohami sian rimas ninasida. Ya, pribadi kita kan manusia ada bentuk-bentuk rimas kita kan suka memesiak kata kan neng dibodut tiba pamerengna neng babodut kan ada di dalam sifat-sifat dan gaya hidup kita kan tarsongoni manang di halak Mesiri nah di iden di halak Israel jelas songoni dohita dia kena humalia kita adonggo naing mengubur harapan kita iman kita naing ya unang adong semangat di kita mematahkan semangat kita ada itu dan dekat itu di samping kita. Tetapi kita percaya Tuhan pasti menjaga kita di dalam hal seperti itu. Karena banyak kali zaman ini bisa juga mematikan semangat anak-anak. Banyak sekali tanggung jawab kita sebagai orang beriman. Tetapi satu kuncinya atas nama Tuhan. Di situ kekuatan dan kuasa. Di sido. Jadi didokon parpesalmeni manang didoko kala Israel. Pangalaho ni jolma halak Mesirih manang tentara manang Firaun nang diboduk dohami alai Tuhani mabain nasida mapitung dang margugu musuh-musuh nai laho mabodut dohok manegai dohok pamatehon manang menembahi nasida. Mungkin tengok do hamu laskar Kristus ninna menembaki musuh ninna. Artinya kita diberi kuasa untuk menaklukkan karena Tuhan pertolongan kita menaklukkan penderitaan dan beban-beban dan musuh-musuh kita bahwa kita harus tetap berharap hanya kepada Tuhan tentang hidup ini. Jadi kalau ada tidak setia dan tidak kuat dan tidak berharap kepada Tuhan dari kita masih sepele atau memang tidak tentu keimanan kita hidup kita dalam Tuhan, ya kitalah yang paling malang, yang tidak berguna, tidak ada gunanya itu, jatuh dan pasti jatuh. Hanya bagaimana kita kokoh dan kuat. Didok parpesalmenom muse nama molus laut nasida aik pe boy di bolus nasida ala wasoni Tuhan lauti terbagi dua alai molo halak naso persei halak Mesir wala masuk tu lauti itor dilonokon lauti ninna nasida menggambarkan air itu bahaya juga ombak-ombak dalam hidup yang kita lewati boy do mabaik kita gabeting gelap ombak-ombak atau ombak penderitaan itu alai akan naso persea dui naso hotha perseonna naso marsigatung tu dewata alai molo na marsigatung tu dewata songon hala Israeli ba laut pun itu yang dalam bisa menjadi kering
Tidak ada yang mustahil, tidak ada yang tidak mungkin. Mungkin terlalu berat ombak atau penderitaan atau yang menghalang melintang di depan kita. Enggak mungkin ini, enggak mungkin kita bisa lewati. Kita katakan seperti itu. Tidak ada yang mustahil. Hanya kita mengatakan aja dan mengakui, pertolonganku hanya Engkau Tuhan. Tolong aku. Hanya gitu aja. Tolong aku Tuhan. Maka mungkin kita mengeluh saat berjualan. Tidak laris jualanku ini. Katakan aja, percaya, tolong aku Tuhan. Memang kenapa tidak laris? Karena hari itu masih Tuhan kasih, kita masih makan. Dok marsukut itu. Jadi sesuai apa yang kita butuhkan hari ini dan besok itu cukup. Karena berlebihan pun kita makan, kita sakit kan? Kita sakit perut. Jadi cukup sebatas yang bisa kita makan, seisi perut kita. Berlebihan pun gizi ke tubuh kita bisa jadi sakit, kelebihan gula. Karena kita tidak bisa mengatan. Songonau, dang boy niatan, ala dicekoki hamu, enak-enak, manis makanan. Tabu-tabu, ala masa kecil kan, dang tabu-tabu, jalamol luluan, idahan, dohot akasi panganon, holan diliok kamu, isot-sotok kamu tujolo niba, basudema ni bodutan. Asa dang sinadaran HP, ngapa lubihu kadang, ni Allah. Allah ni, ya hidup ini itu, molo idok, holat tahu don tabu pakai hu. Selainnya itu palubihu akan asingi kurang tepat. Pagudaku mangan nina, pabutokku nina itu tidak tepat. Hamu amang inang saha persehaun, kata-kata inilah yang kita pegang mengantar kita untuk punya komitmen atau dengan hati yang sungguh bahwa iman kita itu ima pangurupion holasiat Tuhan itu dangadong pangurupion. Bukilah do hita mangido pangurupion tudongan bahkan sahabat termedau do isya kita. Songon si Job waktu dia kaya semua mendekat, tetapi dia susah tidak ada, bahkan sahabatnya sendiri tidak ada yang menolong. Tetapi bahkan dia mengatakan nomor dosa doho inna apa salahmu? Kuda kiedo songoni nang dihita, nang dinamangurupi. Jadi artinya hanya Tuhan yang tidak terbatas, yang tulus, yang mengerti dan yang paham tentang pertolongan untuk kita. Dan manusia tidak paham, sekalipun kita disuruh untuk menolong, tidak paham di mana kita ditolong. Dan ya janganlah mengandalkan manusia, tetapi andalkanlah Tuhan, andalkanlah Dia. Jadi dengan hati yang sungguh dan tulus hanya Engkau Tuhan. Amanginang merhite hatani dewata tu topik minggu mahita dohot pemahaman ni haporseaun ni halak Israel nama nopo Tuhani nama mereng akamusumusuna gumogodo dewatasian nasida jala mamereng. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, apapun seberat apapun persoalan kepada kita. Tetapi ingat bahwa kita harus kuat dan setia. Kemudian didok, pujilah Tuhan dengan hati yang sungguh dan memuji Tuhan. Dan melalui epistel itu dikatakan haruslah dari hati kita dan dari tubuh kita ini. Kalau dari hati kita hanya kepada Tuhan meminta pertolongan, baik itu dalam bentuk ibadah, dalam bentuk doa, dalam bentuk iman, harus 100% atau 180 derajat pengenalan kita akan Tuhan. Disitulah kita sungguh-sungguh mengalami bahwa Tuhan itu penolong kita dan segera menolong kita. Dan kita pun memang sebagai orang percaya haruslah segera saling menolong antara satu dengan yang lain. Itu tugas kita. Karena kita lemah dan kita harus saling tolong menolong di semua apa yang kita di dalam kelemahan kita dan apa yang kita hadapi. Untuk maju, untuk bangkit dan memang untuk hidup dengan baik. Karena itulah yang Tuhan inginkan kepada kita. Karena itu katakanlah setiap waktu, pertolonganku hanya dalam nama-Mu Tuhan. Apapun yang kita pikirkan dan lakukan, itu aja kata-kata itu kita ucapkan dari hati yang sungguh dan tulus. Amin. Martang yang mahita.
Mau lihat Tuhan, marhite asini roham di patadahoko Tuhami. Sude nasana adong di hami nadenggan, nahu hanguluho kami di partodion parrohau panaduk naso terpikira kami di ngulu namion di patadahoko Tuhami. Sian hodo Tuhan, jala hodo napasikopon narikot di hagalion nami, di hahurangan nami, jaladang di paluaso hami Tuhan. Tuhamagoan dang di paluaso hami Tuhan lilu, jaladang di paluaso hami mago, alai Tuhanguluan, tunadenggan, jala tungolu namarlas ni roha, jala mamuji-muji ho, naing mataridai di pribadi nami, hadirion nami, harohaon nami, asa hot, jala sitong, hibul, jala sude ngulu nami, makilalahon, hodo alit Jahuba pangurupi, pertolongan, jala guarmi napunahuasui haguguni, ima jowon nami, jala di pamangan nami, di hati-hati pikiran nami, guarmi Tuhan, hujo-hujo kami, di sude pargumulan, di sude ulaun, doh di sude namasa di ngulu nami. Tuhan, mau lihat di hatami, napahoton pakirimon nami, napatadahot tuhami, dangadong tarulahami, jaladang adong tarpikira kami, jaladang ala digogo nami, sude akan nahu jalo hami, nadenggan naung tolhas di hami, jala akan nahurangi dope, majalo ngolu nasiako. Tuhan, asimaroham, sai tugu-tugu mahami, ramoti mahami, dinagaleha porsiaon nami, jala dinasotakasami manada, sude pabahenan nang holongmi, sai pakulingi mahami, asalam ture, jalalam tau hami Tuhan, jala patadahom batua hami, jonok doho Tuhan diakana jauh-jauh tuho, jala jonok do pangurupiomu, diaka na maporus tuho Tuhan. Mau lihat ma Tuhan, di huriami, pajalon nami di hatam, jala lam magudang mamora mahami di hatami. Jala mau lihat dia ke keluarga na nilehommu, di anakon na nilehommu, nabui mangula-ulaon nasida, akan atongon berpendidikan, mangula-ulaon na, dohot na sodapok karejo, dohot dia ke pergumulan na dok-dok, saya unang mamadeli nasida. Alay toktong nasida maporus tuho, dangadong nasotar patupaho di bagasan ngolu nasida. Ai hodo pangurupi, jala mengandalkan hagugumi, basa-basami, jala hodo mual ni pasu-pasu nang di nasida. Pergugui mahami saluhut, ditanggung jawab nami tu, ianakon na nilehommi, ianakon na nilehommu di huriam, nang di ruas di huriam, di akka na mangula pelayanan, na mangalehon gogo pikiran nasida, dalam nasida bersandar Tuhan, marpabainan Tuhan, solukom ma di rohanami, roha na marlas ni roha, na mamuji-muji ho Tuhan, jalan na mandok mauliate, marlas ni roha do, nang ruas ni huriam, na marulang tahun di bagasan mingguan, do na marulang tahun di keluarga manang pernikahan. Sudah na ibasa-basam, na mardalad do nasida, di bagasan pangaramot yommu, di lehoko partikian, jala di lehoko pasu-pasumi. Alani di pertambahan ni umur, pernikahan nang umur, ni akka na marulang tahun pribadi, Tuhan, lehoma ari-ari, gabe pasu-pasu di nasida, martaba-taba, pos ni roha nasida, hodo mual ni pasu-pasu, jala marsioho nasida, mangula ulaun nasida. Tuhan, moladok siya kami, na hurang sehat, say tanggali masai siapa matang nami, marhite huasomi, jala perhitiammu sude akka pangurupion, sian rumah sakit, obat keluarga, nang nahumalia kami, jala adong motivasi, nai baru, Tuhan mamalum, Tuhan babakit, ni akka nahurak sehat, sian huriami, sian ruasmu, nang natongon di bagasan parsahiton. Jala gua kami natongon di parsahiton, sian ruas ni huriam, ima amanami, miko, ima yanakon ni huriam, miko manurung, alpano, batubara, amang swalon, inang seni, siringo-ringo, dohot inang Catherine siagian. Tuhan, di parsahiton nasidai, hodo Tuhan pang jala mangalehon gugunay baru di nasida.
Parhitiammu masude nama nari honda sida. Tuhan mamalum di anak kami, di inanami, di amanami. Doh di sude tahe akka na di dodoni sahid. Ho maha mamalum di nasida. Molo sotarbahin nasida. Ro rap dohot tami. Mamuji ho. Sian hatami si peopon nami. Jahoba pangurupi. Pertolongan na utama. Jala haporusan nami. Ujahan haposan nami. Ho di homa rohanami nanggulu nami. Tuhan nang direncana program di Huriam hari Minggu tanggal 6 Oktober naung di program pun di bagasan tahunon pesta gotilon pesta oikumene inklusif di Huriam HKBP. Tuhan marulup-ulup baik kami Tuhan marhite pesta di Huriami jala ukap marohani sudi ruas di Huriami. Rap hami mamuji ho di pesta gotilon naung manggotil hami sian pasu-pasum jala dohot di tahun oikumene inklusif ima persekutuan ni Huriam. Tuhan marulup-ulup marlas miroha madok mauliate hami di saluhu nai pasau mai marhite ari natiur marhite gogomi marhite panitia nama mikirhon jala na menggumulhon sude ulaun nami mardalan dakurangan di pesta nami narikot di materi narikot tu pembangunan di Huriam narikot tu operasional ni Huriam HKBP Immanuel pargugui sude ruasmi pargugui sian na met sahatu na batua sude tahe makubasi Huriam tarlumobi roha pikiran nami hibul tulus jala sian nasaroha makubasi Huriami sesa sude dosa nami Tuhan asima roham patau mahami madalani di bagasan asi-asimi ngolu nani lehomi doh makanguluhon akka pasu-pasumi di bagasan Kristus Yesus jalo matang yang nami amin. Papungu pelian marede hita 700 ono pulusia. Di tanah
tanya kuma peleata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut. Silehon-lehon na denggan. Dohok nasa ulibasa na maulutus. Hupasahatami masian na nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Say jalo may gebi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohok di portibion. Buhay marohanay marhite-hite tordim. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanamina di Banua Gijang, saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siap hari. Saya sama dosa nami songon panisanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita, di sodakon Tuhan Dewata Mabuhina tuhita, jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan Dewata Mabuhina tuhita, jala di pasorohon madamena tu toditabi. Hudul mahita amanginang, on nama na parpudi lelangkor, ta bereng mana sidasian, lunggu betanya. Pasat kami tikiot tu panitia, jala langsung mahamu, inanami sian wek betanya. Ya, paica ita. Seksi dana, bantu hamu jo, macatat, do majalo. Unak pitar mula ita manginang, on nama parpudi, lelakkur di huriata.
Pasok pa mo, mak. Ada di Hita, Seksi Dana. Mencatat. Mak, mulai mo, mak, inang. Ya, martoba maju ita manginang. Mulai tema di punguan ina Betania. Songona mantap seragamnya teh. Adon kau target muna, sedia dapat. Sedarion, terakhir nama nate manginang. Ini langkur di Huriata. Martudu baita mang, inang. Isema. Anong ito? Baik ito. Yang lain dulu lah. Yang lain dulu. Oleh Ate. Terima kasih. Ya, enggak apa-apa. Kami dari keluarga Pangaribuan, Boru Silitonga, enggak banyak yang inang. Oleh Ate. Iya. 100.000 keluarga Pangaribuan Boru Silitonga.
Ya, Ropeo Amang. Moliate mari itu atas ya nau toga torop 100.000. Moliate 100.000 rupiah sian keluarga Toga Torop. Sian kami keluarga MC Manjuntak Boru Toga Torop 500.000 rupiah. Iya, 500.000 rupiah. Sadanai Sian Patricia Pardede 500.000 rupiah. Iya. 2 hali dah sian keluarga Amang Simanjuntak dot keluarga Patricia 500.000, 500.000. Sian Hami keluarga Sianturi 100.000. Iya, keluarga Sianturi 100.000 rupiah. Sianami 500.000. Iya, keluarga Tambu Bolon Boru Tarigan 500.000 rupiah. Hampir 2 juta teh. Dapat don 10 juta on. Sadarion. Ido, inang. Sian kami Nyonya MC Manjuntak Boru Tambu Bolon menang Opung Florencia 100.000 rupiah. Iya, Opung Florencia cash 100.000 rupiah. Songan nama Rusia amuna tulu bah. Sada-sada mau teh. Tak borusiahan 100.000 mak. Iya. Nolatir mak. 100.000. Nyonya tabak Batubara. Itu ini. Nyonya Batubara Borsitorus 100.000 rupiah. Iya, Nyonya Batubara 100.000. Catat dah, seksi dana dah. Sotong lupa mu. Nagok no mangalianon, sadarion, adelang. Lasrorat takan. Emak 100.000. Sian Amang Toga Torop dohot ise do sadanai. Uset. Oh, ngedang. Dang sadanai. Ise nak kisar serius. Pai tu dah. Mari dia maju minna. Mari dia sadanai. Oh, tulunai ade. Ai saya nak kisar 1.000 na. Lu. Siapa tadi yang di situ? Natabuhi mepek kau 500. Yang tadi siapa toh? Oh ini Florencia tadi yang Toga. Sai
Kamu ate, jolo hugora jok karuazi. Di siak kami keluarga T. Sibajutak, Boru Silaban, Amani Chandra, gudangna Rp100.000. Berarti mak. Iya, Rp100.000. Keluarga C. Boru Marpaung, Rp100.000. Keluarga Clara Boru Marpaung, Rp100.000. Oh, amang aja. Siang keluarga Arwan Boru Siregar, Rp150.000 cash. Iya, setelah mau inang, magora do inang. Boy do kredit ade. Ilem mate. Udah dulu, Mak. Udah dulu ya, udah dulu. 150.000. Nah, Saninang udah. Keluarga Panjaitan Boru Hutapea, Rp500.000. Keluarga Sinaga Boru Hutajulu, Rp100.000. Ada ngope, Syapudi. Boydo, Mangkora, Syapudi. Oh iya ya. Nyonya Utagaol, Boru Nebut, udah ke depan. Itu? Hah? Enggak, aku nanya itu yang gini-gini, udah. Ada lagi sebelah kiri. Biar habis dulu ya, baru kalian ya. Gak apa-apa, capek lah. Dari kalian dua enak. Keluarga Sianipar Boru Siregar, Rp100.000. Paribanna. Dari keluarga Siregar, Boru Turnip Rp100.000. Iya, Rp100.000. Adong 10 juta teh. Sian peserta mah teh. Niko sada-sada nama teh. Terakhir nama. Ada mungkin olah cakas kan? Ade martudu mahmu inang. Sada-sada anem me. Sian dia don. Oh iya. Itu turis. Pola Margora indah dititip tuh kan? Sian Kalpin Tinambunan dan Gabriel Tinambunan Rp300.000. Terakhir namon sian rumah makan Hot Daina Rp500.000. Nah, Mas sada-sada teh dong 20. Apalah 100 sahala teh. Sian maju parjola teh. Baik main tah. Nyonya Sinaga Boru Nababan saya Batanghari Rp100.000. Iya, Sinaga Boru Nababan Rp100.000. Tapi udah tadi. Tapi udah tadi ya. Tapi rumah makan Hot Daina do nakin. Oh itu? Iya, baik itu. Ada las surat dah. Kau nama terakhir.
10.000 Pak Ibu, 1 juta Pak Ibu. Ade. Pak Ibu itu. Sian keluarga Huta Barat Buruma Tondang 100.000. Iya, 100.000 rupiah. Ibu Dima jo. Unang lupa dah, unang gabi sama amang ison. Keluarga Huta Barat. Nah, 100.000 rupiah. Molo itu dak pula deh, ngai pasot lain akin. Sian Nyonya Pasaribu 50.000 rupiah. Nyonya Pasaribu baru rambe. Udah aku tada. Kok kamu udah mencatat? Nah. Keluarga Hutapea Boru Aritonang 50. Keluarga Hutapea Boru Aritonang 50.000 rupiah. Nyonya Simamora Bordolo Saribu 100.000 rupiah. Nyonya, udah kan? Catat kan? Bordolo Saribu. Nyonya Simamora ada? Mulai hitung nggak deh? Dari Nyonya Huta Barat Boru Tampu Bolon 50. Nyonya Huta Barat Boru Tampu Bolon 50.000 rupiah. Mulu senala kope ngasap 3 juta deh. Memang itu. Nyonya Hutapea Boru Parapat 100.000 rupiah. Iya, Nyonya Boru Parapat, Nyonya Parapat dah. 100. Ya, sian saya Dameria Boru Simanjuntak 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. 1 juta katanya. Nah. Berapa? 1 juta. Keluarga Esti Tompul Boru Samosir 200.000 rupiah. Iya, 200.000 rupiah. Om bendahara deh. Gudang ko heveng ni ton. Gudang ko heveng ni Huriata. Sian kami keluarga Erna Pitupulu Bordolo Saribu 200.000 rupiah. Baru siak kas mami mate. Dam dape. On sian anggota do benakikan Risdo Sudi. On siang kas ni halakon na ipabu na natuari. Natuari do teh. Baik itu. Jadi sian kas wek Betania, Ina Betania 500.000 rupiah, sian kas wek Betania 1 juta rupiah. Sian kas punguan Ina 500, sian kas wek 1 juta. Total dah, asal mereka salina ya lakon. Baik terakhir itu, ade. Nah girang-girang baik kamu. Nah, terakhir Mbak, saya naik. Asa hitung Jo, saya dia dapat nih bunguanon. Banyak ini. Nah. Banyak lagu orang ini. Yang tadi pun boleh, yang semalam juga boleh. Iman
martopak maju itamang inang. Mulai tema di punguan ina Betania. Pete jo no terbu baramu. Marpo tu dope inang bi belot hita. Dot aka senior. Total nadapot sian lelangkur sing isen adot. Marpo tu mamu, marpo tu. Enggak. Nah. Mau lihat ya Amanginang, ekspektasi kita nggak sampai 7 juta, di bawah 5 juta. Tuhan memberkati. Shalom. Iya, marputu. Iya, marputu. Amang, 9 juta. Dot itu. Isi, situ awik. Inang baru tarikan. Tujuh mu inang. Ikon marpo tu ina tu. Tu inang situa. Olan namang semamora do lang tarida te. Wait, situa na. Oh inang tarigan na dong ko. Tujuh mau. Itong ma inang. Itong kamu itu. Seragam. Iya, pas deh. Iya, baik kamu, marputu.